Cu zawn te ahcun nan sinah tette khan ka duh. Bawipa a zummi le Bawipa ai bochanmi le amah nawl ngaimi cu Bawipa nih an herhmi vialte a rak khan piak cang ko hna timi kha keimah ka nunnak ah ka tonmi te kha tuzan cu nan sinah tette ka khan la. 2014 ah hin US Maryland ah kan phan. 2015 2016 ah hin Khrihfabu cu CBMC Khrihfabu a ka um. CBMC Khrihfabu nih niruk ni ah a si i food bazaar an nei. Food bazaar an nei i kan nu le vialte nih khan an thiam khawh chung in rawl kha an chuan hna i mah kha biakinn building saknak caah khan an zawrmi kha members siseh Khrihfabu dang zong kha i bawmhchanh cio a si, va ei si, niruk ni a si. Kha ni kha Khrihfabu nih rawl ulh a um caah khan an timi cu a chun tiang hi rawl i ul sih law chun hnu hi cu food bazaar ah va kal ve usih law kan nu le nih an chumh chawnmi kha va bawm ve hna usih law va ei ding ve hna usih timi kha khua an khan i kei kha food bazaar kal hmasa loin biakinn ah cun rawl ulh thlacam kha ka vei thawh ve. I rawl thla kan cam i kan cam dih khan kan pale nih khan food bazaar lei cu a kan kalpi. A kan kalpi i maka cun an chuanmi kha kan duhmi kha kan i cawk hna le kan ei ko hna. Cu kan ei lio ah atu i ka pasal i a nu kha a lang hat in ka hmuh. Anih kha kha lio ah khan anih kha zeidah a chuan ti ka thei lo, dam poh maw chuan, zeidah a chuang ve, i manh lo ngai khin ei tuai ve. Mah cu cu lio ah cun Bawipa nih a ka hmuhter. Na hmu maw amah khi tiah ka ti i ka thinlung ah khan amah khi na hmu maw a ka ti tikah, oh, ka hmuh ko tiah ka ka in si lo mu, ka thinlung in ka leh. A ka timi cu amah khi na nu le na pa dingah kan pekmi si tiah ka ti. Cucaah cun va kal law Bawipa nih nanmah hi ka nu le ka pa a ka pekmi nan si tiah va ti hna law thla rak in campiak hna seh a ka ti. Ka lau tuk, ka lau tuk. A ruang cu cu tluk in ai theimi kan si lo, cu tluk in ai pehtlaimi kan si lo. Khrihfabu khat cu kan si ko nain cu tluk ai pehtlaimi le cu tluk in kan an kong zong kha ka thei lo i fapa an neih le neih lo hmanh hi ka thei lo. Fapa an neih le neih lo hmanh hi ka thei lo mu. A ka ti, a ka ti, ka ning a sak tuk. Keimah nih va kal i ka nu le ka pa dingah Bawipa nih a ka pekmi nan si, cucaah cun thluachuah rak ka pe u ti an hmaika i khuavei building mi kha ka ningzak tuk. Anmah zong nih an cohlang hnga maw ti kha ka ruat i ka thinlung kha bia ai el cang. Ka kal la maw kal lo, ka tin ha la maw tin ha lo ti ka ai el peng i khi ka eimi hmanh nih khan ka ka kha a ka thawt ti lo. Ah, Bawipa aw a si timi fiang tuk in ka van theih tikah khan cun ka ṭhu kho ti lo le ka va kal hnawh. Ka nu ka ti le, eh ka fa mengku a van ka ti le, tuzan lei hi kan leng kho hna maw tiah ka ti. Ah, na kan leng khawh ko mah belte cu vei ah belkheng hna ka van fim la le hawi an lawi hnu deuh kan lawi la le kan sinah teh na lawi ve ko a ka ti. E ka ti le kanmah nih kan i thlah te la inn cu a ka ti le, an inn le kan inn hi minute 10 le minute 50 deng ai hlat, DC cu an i hlat hna le ti. Mah ah khan ka zulh hna an motor cun an inn ah cun ka va kal ko, zei thei lo fapa an neih zong ka thei lo. Ka va kal ko i mah cun inn tang te khan hong ne nu te an ka ti. Ah, tu ni ah Bawipa nih a ka chawnhmi cu na nu le na pa ding i kan pekmi hna an si a ka ti caah hin e vei ah nan fanu ka si kho maw tiah ka va ti hna. E Bawipa nih a ka pekmi nu le pa nan si caah keimah thinlung cu ka nu le ka pa nan si tiah ka ti i an hmai ah khan ka khup te kai bil le ka lut cungah nan kut chong law thla hong ka campiak u tiah ka ti. I kei nih cun Bawipa nih a ka chawnhmi si ko caah khan ka fiang ve lo mu, zeidah Bawipa tinhmi si timi kha ka rak hngal ve lo. I mah ahcun a ka timi cu atu i a nu le a pa nih ka timi cu, aw Bawipa nih e kan hrin lomi le kan cawm lomi fanu maw a kan pek e, kan i lawm tuk an ti le ka lu cungah hin a pa nih hin a kut rak chon le thluachuah a rak ka pek. Mah lio ah cun atu i ka pasal hi ka rak, a rak um lo ruang cu Germany ah a khawlei kaimi pehtlai in thlaruk program a rak neih caah Germany ah a rak um lio a si caah hin fapa an rak nei hmanh ka rak thei lo. I mah ah khan nu le pa bantuk bang ka hmuh hna i anmah zong nih khan an fanu taktak bang an rak ka hmuh. 2017 ah ni 40 chung Bawipa nih a rak ka hruai i emergency, sorry, mah hngal lo tiang in ka. ka rak um caah minung lei in a hi cu a nung ti la lo an rak ka ti. Bawipa nih a ka zaangfah caah sizung ah an rak ka phakpi ICU ah ni kut chung hrawng an rak ka chiah. Cu hnu ah cun Bawipa nih a ka zaangfah ṭhan i a rak ka nunter ṭhanmi hi si. I mah cu lio zong ah cun a nu nih khan thawngpang a theih le cangka in a farnu he hin an rak ra i ka sin zong ah khan ni hnih cam hrawng in an rak ka veh. Kan fanu a si timi khan mu an rak ka veh. I Bawipa thil tuah ning hi khuaruahhar taktak si. A umi mah zong ah cun atu i kan pa hi ka ṭa bantuk in ka hmuh. A ruang cu a nu le pa ka Bawipa nih na nu le na pa an si a rak ka ti i ka va nu le pa an si te la timi kha Bawipa nih khat tiang kha a rak ka chim rih lo. I 2019 ah August ah Bawipa nih atu i ka pasal kha a chawnh i crusade lio ah na nupi ca kan pekmi a si ee tiah a rak ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I Bawipa thil tuah ning khuaruahhar si. Bawipa nih a ka chawnh cu na nu na pa an si tiah nu le pa kan pek ka ti kha 2016 ah a si i 2019 ah hin Bawipa nih atu i ka pasal kha Mengku hi na nupi ca kan pekmi si tiah rak ti. 2020 September ah khan Bawipa hmaika ah thiang ṭhitumnak kan nei kho. Le kan nunnak zeidah ra ti si ahcun Bawipa kan zumh i Bawipa nawl kan ngeih ahcun kan herhmi hi a rak chiah diam ko cang. Ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka rak herhmi pasal zong a rak ka chiah piak ko cang. Amen. Eh, Nihin ah minung tampi cu zei ruang ah dah ka zumh lai, zei ruang ah dah Bawipa nawl cu ka ngeih la timi thinlung kan ngeihnak nih khin zumhnak ah a kan tlawlhter i nawlngeihnak a kan tlawlhter. A taktak ahcun zei ruang ah dah Bawipa na ka fial ti a hau lo. Bawipa nih tuah an timi kha tuah law cu hnu ahcun Bawipa nih zeidah a rak tinh timi kha na hngalh ko lai timi te kha tuzan a rami vialte hna nan sinah tette khan ka duh. Hika nungak tlangval vialte zong thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa zum ko u, Bawipa nawl ngai ko u. Na ca a ṭha bikmi nupi Bawipa nih an chiahpiakmi um ko. Na ca a ṭha bikmi pasal an chiahpiakmi um ko. Bawipa nawl tu hi ngai ko hna sih. Pathian bia tu hi zumhnak in i lak ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Amen. Ka ruah lengmang mi cu kha lio ah khan Bawipa bia kha zumhnak rak cohlang hlah ning law, Bawipa nawl kha rak ngai hlah ning law, atu i ka pasal hi ka pasal si kho hnga maw timi kha a ka ruahter ngaingai. Zeiruang ti cun Elijah zong kha Bawipa nih Khereth tiva vai thup a ti ah khan rak i thup hlah selaw, langak nih cun Bawipa nih nawl pek bantuk khan Khereth tiva khan rawl le sa cu a chiah peng ko lai nain Elijah um lo cu ahohmanh nih an ei hlei la lo. Si lo mei? Mah bantuk khan Bawipa nawl a ngaih i Bawipa bia a zumh caah khan Kherith tiva vai thup langak kha nangmah rawl petu dingah nawl ka pek diam cang a ti ko. Amen. Nangmah rawl petu dingah nawl ka pek diam cang a ti caah khan zing le zan in Pathian nawl a ngai tukmi Elijah cu langak nih khan zing le zan in rawl le sa, zing le rawl le sa, zan le rawl le sa an chanh lengmang i tivate ti cu a din. Cun tlawmpal hnu ah khin ram chungah ruah lo, ruah a um lo caah tivate ti cu a reu dih. Bawipa a zum i Bawipa nawl a ngaimi hna cu Bawipa nih hin an herh baumi vialte hi a pek ko hna. Nangmah caan Bawipa mi zei paoh hi a hman khawh ko hna ti hi rak zum. Bawipa nih nangmah caan mi zei paoh a hman khawh ko hna ti hi zum hna usih. Cun Bawipa bia cu amah sinah a ra i a ti. Elijah sinah Bawipa bia cu a rak ra ṭhan. A timi cu tho law a ti. Sidom ram khua a simi Zarephath ah va kal law a ti. Atu cu Khereth ah khan ai thup i cuka ah cun ram chungah ruah a um lo caah khan tivate ti kha a reu dih. Mah hlan ah cun tivate ti a reu hlan ah cun Elijah nih khan tivate ti kha a din. Atu cu tivate ti a dinmi kha a reu dih cang. Cucaah Bawipa bia cu Elijah sinah khan a ra i a ti, tho law a ti, Sidom ram khua a simi Zarephath ah va kal law a ti. Atu cu Khereth ah si ti loin Khereth in khoika dah kalter cang? Zarephath ah kalter cang. Atu cu a ti, atu cu tho law Sidom ram khua a simi Zarephath ah va kal, khika va um zoh hmanh, khika khin nangmah cu cawm awkah nuhmeinu pakhat kha nawl ka pek cang a ti. Amen. Elijah hi Zarephath khua a phak hlan ah dakaw Elijah rawl petu dingah Bawipa nih Zarephath nuhmeinu cu nawl a pek diam cang cu. Amen. Bawipa nih hin a nawl a ngaimi hna ca cun zeizong vialte a rak khan dih cang ko. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na lungre thei hlah. Zei kong hmanh ah na lungre thei hlah. Na thinphang hlah. Bawipa bia hi zum law, Bawipa nawl hi ngai ko. Bawipa bia na zum i Bawipa nawl na ngaih cun nangmah cawmtu dingah Bawipa nih mi zei paoh hi a hman khawh ko hna. Nangmah bawmtu ding zongah hin mi zei paoh hi Bawipa nih a hman khawh ko hna. Bawipa nih cun langak hmanh pe hman ko cu. Amen. Bawipa nih cun langak hmanh pe hman khawh ko cu. Elijah rawl puaitu dingah khan Bawipa nih langak hmanh a hman khawh ko. Atu zongah ti Zarephath ah va kal, nangmah cawmtu dingah Zarephath nuhmei nu cu nawl ka pek diam cang ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tuzan rami vialte hna Jesuh.